Au sa declare-taka tiko nikua na ka e vakatokai an open heaven miracle. There's some open heaven blessings, open heaven favor, open heaven flow. There is a flow. Sa itekitekivu tale ga qo ni nomu ministry. Aleluya. Ni sa yadra vinaka. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na soqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. Siga vinaka tiko vei keda na siga nikua. Da lako tiko mai. mai na yalo ni nanamaki, da namaka tiko mai meda mai qarava na Kalou vinaka oqo. Emeni. Tukuna tiko na nona vosa, ke le rua se le tolu era soqoni vata ena yacaqu, au sa tiko na kedra maliwa. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ni ko sa tiko na keda maliwa na mataka ni siga nikua. O koya na Kalou ni veiyasana kece ga, e Kalou ni veiyalayalati, ena cakava o koya na ka e tukuna na nona vosa ena mataka ni siga nikua. Keimami sa kidavaki kemuni kece tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua, mai na wasewase ni koro naba 1 ki na naba 47, o ni sa kidavaki kece tiko ena mataka ni siga nikua. Noda soqosoqo lotu mai Tovata, kemuni kece sara noda kaulotu, o ni sa kidavaki kece tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. Kerei keda mada ga meda laveta mada ga noda Kalou ena mataka ni siga nikua. Koya Kalou se bera vakadua ni veisau. O koya na Kalou yalodina, o koya na Kalou e sa cecere. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni loloma. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. O ni Kalou ni se bera vakadua ni veisau. O ni Kalou ni sa i koya koya tiko ga ka tawamudu. Vinaka vakalevu Tamaqu na soqoni vinaka oqo ni sa lesuva oti noqu Kalou. Na namaki na loma i keimami Tamaqu, me keimami rogoca mai na nomuni vosa. Tamaqu, me keimami dolava tiko na loma i keimami me rogoca na veika o ni sa vakarautaka tu vei keimami ena mataka vinaka nikua. Turaga Jisu, me na laveti, rokovi, vosa vinakataki tu ga na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula e dina, e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Vakasausauataka mada ga na Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Eda tamata ni gauna qo, kacivi keda na Karisito. Sa matua tu na vuata ena were ni Kalou. Eda tamata ni gauna qo, na Karisito. Sa matua tu na vuata ena were ni Kalou. Eda tamata, mata ni gauna qo, kacivi keda na Karisito. Sa matua tu na vuata. gadrevi kemuni Jisu. Gadreva Turaga. Gadrevi kemuni Turaga. Jisu. Nomuni sere au gadreva. Meu voleka tiko e matamuni. Laveti kemuni, rokovi kemuni, vakacerecerei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na gauna vinaka keimami lako tiko mai kina oqo na Kalou vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni vinaka, nomuni yalodina, nomuni veivuke, nomuni loloma, nomuni veisotavi vei keimami na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami dabe vakavuvale na Kalou, keimami dabe vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua, me keimami laveti kemuni ka vakacerecerei kemuni na neimami Kalou. Baleta o i kemuni na Kalou o ni sa dabeca tiko na idabedabe ni veiliutaki ena mataka ni siga edaidai. Kemuni o ni se Kalou tiko ga. Sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na dra e tiri ena delana mai Kalivari. Na dra ni veivosoti, na dra ni veivakasavasavataki. Keimami sa masu tiko na Kalou ena mataka nikua na yalo e vakavinavinaka. Rawa na Kalou ni keimami lakova mai na veiyabaki, na veisiga duidui ni neimami bula, me yacova na mataka nikua, me keimami mai vakavinavinaka tiko vei kemuni. Me keimami mai vakacerecerei kemuni ka laveti kemuni. Baleta o i kemuni o ni se Kalou tiko ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na gauna oqo. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Keimami dabe vakavuvale, keimami dabe vakaisoqosoqo lotu. Ena mataka nikua Turaga ni keimami namaka na cava ko ni na solia vei keimami, na cava ko ni na vosa kina vei keimami ena siga edaidai. Turaga ni yavavala tiko na vuravura, na matai keimami e rai tiko vei kemuni. Me vaka na vosa nei Josafati na tui. Keimami sa rai ga vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakacabora tiko Turaga na mataka nikua vei kemuni na soqo ni qo. Ena lotu vakaviti Turaga ni ko ni na taleva, o ni na vosa kina, o ni na sotavi ira na Kalou ena siga edaidai, o ira lako mai ena yalo e nanamaki, na yalo e gagadre. Nikua o ira na tauvimate era na bula. O ira vesuki era na sereki. O ira era lako curuma na Kalou na dredre, nikua era na vakadinadinataka na Kalou na liga ni veivuke. Ena dodo mai vei kemuni Turaga me tara, sereka, vakabula, vakataucokotaka na bula e karamaca ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo na Kalou. Keimami cabora na soqoni, na veika taucoko keimami na lako curuma ena soqoni vinaka oqo na Kalou. Keimami sa vakalesui kina me nomuni na dokai, na cecere, na lagilagi, na vakavinavinaka. Me rokovi, laveti, vosa vinakataki duadua na neimami Kalou na yacamuni. Keimami sa masu tiko ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina talei duadua ga. Amen. Amen. Au taura tiko na gauna oqo meu kidavaki keda taucoko sara tiko eda vakarorogo sarasara tiko mai na mataka ni siga edaidai. Ena vanua duidui eda dabe toka kina ena mataka ni siga nikua. Noda veimatavuvale taucoko sara. Nikua au sa kidavaki kemuni tiko yani. Au sa kidavaki iko, turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Keda na isolisoli ena mataka nikua eda sa kidavaki taucoko sara tiko ena lotu vakaviti ena mataka ni siga edaidai ena platform qo ena World Harvest Centre. Kemuni tale ga o ni sarasara tiko, vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Tarai kemuni tiko na biau livaliva ena mataka nikua, au sa kidavaki keda taucoko sara tiko ena mataka ni siga edaidai ena lotu vakaviti qo ena World Harvest Centre ena mataka nikua. Lako tiko mai ena yalo e nanamaki. Vakarogoca tiko na cava e via tukuna tiko na Yalo Tabu vei iko ena mataka ni siga edaidai, baleta na gauna eda bula donumaka. Da vakavinavinakataka ni da qarava tiko e dua na Kalou, o koya e nona tu na vakatulewa. E lewa tiko na vuravura, na ka taucoko e yaco tiko na vuravura, e tiko vua na Kalou duadua ga na kena vakatulewa. Sa noqu masu tiko na mataka nikua, niu veikidavaki tiko vei keda, ni da na nanamaki tiko na cava e vakarautaka tiko na Kalou me baleti iko, baleti keda vakamatavuvale, vakaisoqosoqo lotu, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka, da sa na sureti iratou sara na noda technical team ena mataka nikua. Meda na rogoca tiko na ituvatuva ni cakacaka, na veiqaravi ena macawa oqo e tu ena matada ena mataka ni siga edaidai. Ni na oti ya, sa da na sarava sara e dua na item mai vei ira na noda itabagone ena mataka ni siga edaidai. Au sa nuitaka ni da na dau masulaki ira, da tokoni ira tiko na noda itabagone ena mataka ni siga edaidai. Vinaka. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zoom fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Vinaka, da sa vakavinavinakataka na item eda sarava tiko na mataka ni siga edaidai mai vei ira na noda itabagone. Sa noqu masu tiko ni da na dau nanumi ira na luveda, o ira na itabagone ena mataka ni siga nikua. Baleta na itavi levu era qarava tiko ena kena vakarautaki tiko na veitavi eso ena vuku ni noda lotu ena mataka ni siga edaidai. Sa da na lako sara mai na gaunisoli ena mataka ni siga nikua. Kau nuitaka ni da na vakarautaka tiko na yaloda. Na cava eda na rogoca ena mataka ni siga edaidai ni na veivuke vei keda ena mataka nikua. Na vosa ni Kalou eda na rogoca me baleta na soli ka, na bula ni soli ka ki na cakacaka ni Turaga. Au na via wilika vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu ena mataka ni siga edaidai, a tiko mai na Malakai, wase 3, tikina e 7 kei na tikina e 8. Ka vaqo na tikina e 7: O kemuni o ni sa vakataki ira na nomuni qase era sa liu vei kemuni, ni o ni sa vuki tani mai na noqu lawa, ka sega ni muria. Ni lesu tale mai vei au, kau na qai lesu yani vei kemuni. Ia o ni sa taroga, a cava me keimami cakava me keimami lesu tale kina vei kemuni? Meu tarogi kemuni mada, e dodonu beka vua e dua na tamata me butakoca na Kalou? Sega sara. Ia o ni sa dau butakoci au tiko ga. O ni sa taroga, keimami sa butakoci kemuni vakacava? Ena ikatini kei na imadrali, o ni sa cudruvi taucoko tiko baleta ni sa vakaisini au tiko. Na vanua raraba ena butako vakaoqo. Amen. Da rogoca tiko ya na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. E via address taka tiko na Kalou vei keda na tamata eda qarava tiko na Kalou ena mataka nikua. O keda na tamata eda sa lako tani mai na vakaro ni Kalou. Eda sa bula beka na ivalavala ca. Eda sa sega ni talairawarawa mai na ka era cakava mai na noda qase me yacova tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Matai, e kaya tiko vaqo na iVolatabu, e warning taki ira na tamata na Kalou, o ira na Isireli, na bibi ni nona gadreva tiko na Kalou me ra lesu tale yani vua. Eda raica tiko ya ena Malakai wase, ni vosota, ena Vakatekivu wase e 4, na kena sa lako tani na tamata mai na lewa ni Kalou, mai na loloma ni Kalou. Sa vakatokai ya ni da sa cala na tamata, eda sa, we are rebelling against God. Sa qai vosa tiko i ke na Kalou ni vakananumi ira tale tiko na Isireli, baleta ira na nodra qase era sa lako tani mai na lawa e a vinakata na Kalou me ra bulataka. Dua tiko na ka e vakabibitaki tiko na Kalou ena ivola ni Malakai, ya na bibi ni bula ni soli ka. Bula ni soli ka. Qai kaya tiko vaqo na Kalou vei ira, o kemuni o ni sa lako tani, kena karua o ni sa butakoci au. Qai ra taroga tiko ira na Isireli ena gauna ya, keimami butakoci kemuni vakacava? Na bibi ni noda kila ni da bula tiko keda ena dua na vuravura e sega mada ga ni noda. Na ka taucoko iko taukena tiko e sega ni nomu. Baleta na siga iko na mate kina, na ka taucoko ya ena biu tu mai. Io, eda cakacaka, eda buno, da ogaoga vakalevu, na ka taucoko qo, io, ka tiko meda kila, na ka taucoko qori e nona ga na Kalou. O keda eda lako biu mai na vuravura oqo meda mai dauniyautaka na iyau e nona tu na Kalou. Kaya vaqo o Jope, o yau au a sucu luvewale mai, au na lesu luvewale lesu tale. Kena ibalebale, e sega ni dua na ka e noqu, sega ni dua na ka au kauta mai, e sega tale ni dua na ka au na kauta tani. Ia na cava na ka eda via mai maninitaka kina na ka sa mai vakalougatataki keda kina na Turaga? Koya e via remind-taki ira tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni kaya tiko vaqo, o kemuni o ni sa lako tani, kena ikarua o ni sa butakoci au. Na butako e caka tiko ena mataka ni siga edaidai. Qai kaya tiko vaqo, o ni sa cudruvi taucoko tiko baleta ni o ni sa vakaisini au tiko ena vanua raraba ena butako vakaoqo. Na butako cava? Qo na ikatini kei na imadrali. Da kila tiko qo na ka taucoko qo e vosa tiko kina na Kalou vei keda na tamata eda vakabauta tiko na Kalou, ni tiko na noda ivotavota, tiko na noda part o keda meda cakava ena ka eda sa vakalougatataki kina. E vakalougatataki keda na Kalou, matai mada ga na bula eda bulataka tiko. Na icegu ni bula koya eda rawa ni da bula toka kina ena mataka ni siga nikua, rawa ni o cegu tiko, rawa ni o rai tiko, rawa ni o vakila tiko na ka e yaco tiko. Nomu dabe sarasara tiko mai na mataka nikua, ya na bula e tiko vei iko, ya mada ga e nona tiko na Kalou. Io, na gauna o koya e solia tiko qo vei keda na Kalou, eda dau lailai na noda dau vakayagataka na noda gauna vua na Kalou. Matai, eda butakoca na gauna ni Kalou. Matai ya. Na gauna, eda abuse-taka na gauna ni Kalou. Sa levu ga na ka eda vakaogai keda na ka ni vuravura oqo. Da vakasamataka na ka ni vuravura oqo, na ka ni bula ga oqo. Lailai noda gauna vata kei na Kalou, lailai na noda gauna ni masu, noda gauna ni wilika nona iVola Tabu. Na lako i lotu sa qai dau sega sara. Qai vakasamataka na dua na macawa na vica na gauna o iko dau vagataka o iko me nona na Kalou. Matai ni butako ya, eda butakoca na gauna ni Kalou. Kena ikarua, na iyau o koya e vakalougatataki keda kina na Kalou. Au vakasamataka tiko na ikatini kei madrali, na tithe and offering. E veisereki tiko na ikatini ni ka kece ga. Dua sara na portion lailai ya. Ke rawata e 100, 10 na dola. 1 na dola, 10 na sede. Ya na portion lailai ya, koya e vinakata tiko na Kalou me testaka o koya, me vakatovolea o koya na nomu yalodina o iko ena ka sa vakalougatataki kina na Kalou. Baleta e rua na vosa au dau sereka tiko vakavuqa, ya na bibi ni noda soli, giving and spending. Baleta ni o spend, o iko instant ga. O solia ga vaqo, sa taura sara, o sa saumi sara na gauna ya. Io na giving, e duidui. Ni ko sa give, o iko sa solia o iko ena cakacaka ni Turaga na ka oqo, sa qai waraka tu na Kalou na gauna ni dredre ni lako mai vei iko. Baleta na gauna ya ena lako mai. Ni sa lako mai na gauna ni dredre ya, ya sa qai apply-taka mai kea na Kalou. Raica o koya na cava na ka o a solia ena gauna e vinaka tu kina na bula, gauna e tawa tu kina na nomu taga. Kena ibalebale, o sa invest tiko iko na veigauna dredre se bera tiko mai. Ya na inaki titobu e nanumi iko kina na Kalou me rawa ni vakalougatataki iko ena nomu vu gauna ni dredre. Gauna o lako curuma kina na butobuto. Gauna o lako sotava kina na ulunivanua. Ya sa qai dau sauma mai vei iko na Kalou, sa qai dau sotavi iko na Kalou. Baleta cava? O iko a sotava na gagadre kei na ka e tagica tiko na Yalo ni Kalou mo dau solia ena vuku ni nona cakacaka na Kalou. Da raica tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, na tikina e 10. E kaya tiko mai oqo na tikina e 10, ni kauta kece mai na nomuni ikatini ki na valenisoro, me rawa kina ni sinai kina na kakana, ni vakatovolei au mada, ka o ni na qai raica kina niu na dolava na katuba mai lomalagi, sovaraka vakayauyau vei kemuni na veika vivinaka kece ga. Raica ni da dau soli ka, ni da dau yalodinataka na noda ikatini kei noda imadrali, rogoca. Na Kalou ena sotavi iko tu ga na gauna ni dredre. Iko na sega ni kila o iko dua na gauna ni dravuisiga. Baleta ya na duidui ni giving vata na spending. Ni o spend, o iko ni o solia ga vaqo na isau, o iko sa na taura sara na isau ni na value ni nomu ilavo. Io, ni ko give, na Kalou sega ni o na taura na instant na isau ni nomu giving. Ni ko na solia vaqo na nomu soli, nomu ikatini, nomu imadrali. Ni ko na solia vaqo, sa na raica tu na Kalou. O koya oqo me na sotavi o koya na veigauna dredre e lako curuma, sa na sega ni dua na gauna dredre vua. Baleta na cava? Na gauna taucoko e dredre kina na bula, o koya sega ni vakila o koya na dredre. Baleta na cava? O lomalagi e veisotavi tiko. Baleta na cava? O koya e yalodina o koya ena gauna ni nona soli ka, na nona ikatini, na nona imadrali. E yalodina tiko mai. Kena ibalebale, ni da dau soli ka ena vuku ni cakacaka ni Turaga, na Kalou sa sikivataka o koya na nomu veisiga ni mataka. Whatever you face in future. Ulunivanua, dredre, qakilo, voravora, sega na ilavo, dravuisiga. Ya na gauna iko na sega tu ni vakila o iko ni yaco vei iko na ka kece ya. Baleta na cava? Na Kalou sa nomu ivurevure. Na Kalou sa na veisotavi. Na Kalou sa na veimaroroi. Na Kalou sa na sotavi iko tu ena veigauna vaya ena mataka ni siga edai. Koya eda sa vakauqeti kina vei keda ena mataka ni siga nikua, noda veimatavuvale, veisoqosoqo lotu taucoko, keda da vakarorogo sarasara tiko mai na mataka ni siga nikua. Au sa veivakauqeti. We need to always acknowledge God in everything that God has blessed us with. Because God is our only source. Na Kalou duadua, koya na noda ivurevure vinaka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka, o ni na soli tiko ena mataka ni siga edaidai. Au vakaraitaka tiko vei keda ni sa na lako tiko qori mai na screen na naba ni account kei na talevoni. Vei kemuni taucoko ni na sega ni rawa ni na soli ena gauna oqo nikua, sa rawa ni o na lako sara mai valenilotu, se sa tiko ga qori na naba ni account. Mo na qai lako ena baqe se vei qai biuta na nomu soli ena mataka ni siga edaidai, ena veika sa lako tiko yani qori vei keda ena mataka ni siga nikua. Kerea meda cuva sobu ena masu ena mataka ni siga nikua, ni da lako tiko mai na gauna ni soli ka, da masu mada. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai ena veika vivinaka, cecere, ko ni sa vakayacora tiko na Kalou vei keimami ena mataka ni siga edaidai. Se vakacava neimami druka, neimami malumalumu, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. E vakacilava vei keimami e dua na rarama me keimami kila na Kalou na bibi ni bula ni talairawarawa ki na nomuni vosa. Ni veivuke na Kalou ena siga edaidai vei ira na luvemuni. Na bula ni soli ka me keimami kila ni tiko e dua na Kalou o koya e vakacaudrava tiko na matanisiga, koya e vakaliwava tiko na cagi, koya e vakavuna tiko na Kalou me keimami bula ka marautaka tu na bula. Ia o koya na neimami Kalou vinaka ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni na vosa vei keimami ena area ni soli ka ena mataka ni siga edaidai. Ni veivuke na Kalou vei keimami me keimami yalodina ena bula ni soli katini, na imadrali, se na ka taucoko keimami dodoliga kina ena vuku ni nomuni cakacaka. Baleta e dua ga na bula ko ni solia vei keimami. Keimami kila ni ko ni na tuberi keimami, liutaki keimami, sotavi keimami na gauna ni dredre e tu ena matai keimami. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni vakananumi keimami tiko na nomuni vosa, baleta na nomuni vosa e tudei ka sega ni mudu. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga na dau soli ka ena mataka ni siga, o ira na luvemuni. Keimami sa masu Turaga ni na vakauqeti ira, vakaukauwataki ira tiko Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu tiko ena vakavinavinaka, vakalesui tiko na dokai, na cecere, na lagilagi me nomuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vinaka, nikua eda sa veivakauqeti tiko ena bibi ni noda dau rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakarau me rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena siga nikua, da vakarautaka na qele ni yaloda. Baleta na vosa ni Kalou, ya na veitalevi ni Kalou vei keda. Ni vosa na Kalou, e kila na Kalou na cava e rauti iko ena mataka ni siga edaidai. So na ka e dau vosa kina vei keda na Kalou ena mataka ni siga nikua, e sega ni dau salavata kei na ka eda namaka se na ka eda nanuma. Ia na bibi meda rogoca, da talairawarawa, da vakadinadinataka. Baleta na Kalou e kila o koya na ka e vunitaki ena yaloda ena mataka ni siga edaidai. Ya na vuna e bibi kina meda dau lako mai vaqo, meda lako mai vua na Kalou o koya a buli keda, e kilai keda. Sega ni dua na ka eda na vunitaka rawa. Vakarautaka na qele ni yalomu ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakalougatataki keda tiko na Turaga ena mataka nikua, ni kau tiko mai vei keda na nona vosa ena mataka ni siga edaidai. Nomuni na lagilagi, nomuni, nomuni na rokovi, nomuni ga. Cecere dina e nomuni, keimami cuva vei kemuni. Turaga, au na laveti kemuni tiko ga. Turaga, ko ni cecere tu ga. vakavinavinakataka vakalevu ni soli tale tu na galala da mai rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Wili tu ga vei keda na noda lesoni ena mataka ni siga edaidai ena ivola ni Vakatekivu wase 12, tikina e 1 ki na 2. Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Ia kau na vakacurui iko mo matanitu levu, kau na vakalougatataki iko, ka vakarorogo ena yacamu, io ko na vu ni veivakalougatataki. Ia kau na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. Vakalougatataka na vosa ni Kalou da rogoca vata tiko ena mataka ni siga edaidai. Au vinakata meu vakuria na lesoni da rogo vunau tu kina na macawa sa oti, ni Kalou ena vakayacora na nona veiyalayalati. Kau vinakata meu na vakaulutagataka na lesoni ena mataka ni siga edaidai, na veivakalougatataki ena loma ni veiyalayalati. Na noda kila na gaunisala dau cakacaka kina na Kalou ni ena loma ni nona veiyalayalati, me rawa ni basika kina na kalougata ena noda bula. Da rogoca tiko na macawa sa oti ni Kalou e Kalou ena vakayacora na nona vosa ni yalayala. Io sa qai tuva lako tu o koya na gaunisala ena loma ni nona veiyalayalati, ko me cakacaka mai kina, me na sereki mai kina na nona vosa ni yalayala vei keda na nona tamata eda vakabauti koya, da lako vua na vakabauta, da mositi koya ena siga edaidai. Da rogoca tiko na macawa sa oti ni vosa ni veiyalayalati, qo na nona lawa ni veivakadonui na Kalou na noda bula na nona tamata. Ke balea, ke sa tu e loma ni veiyalayalati na bulabula vinaka, sa vakadonuya oti na Kalou ni na basika vei iko na bula. Ke sa vakadonuya oti na Kalou, ke tu e loma ni veiyalayalati, ni ko na kalougata, ke balea sa vakadonuya oti mai lomalagi ni ko na tamata kalougata. Ena siga edaidai, me na veivuke vei keda na Kalou ena vuku ni lesoni lekaleka eda na vakatavuvuli tiko ena mataka ni siga edaidai. Na inaki tiko ni lesoni ena mataka ni siga edaidai me veivakararamataki. Macawa sa oti, kena inaki me veivakaloqaqataki. Ena macawa oqo, kena inaki me veivakararamataki. Ke balea, me solia vei keda e dua na matata ni gaunisala meda muria ena butobuto ni vuravura eda lako curuma, me rawa ni matata kina vei keda na noda icavukalawa ena veisiga. Vakabibi vei keda na tamata da mositi koya, da vakabauti koya tiko, ni na veivuke na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tolu tiko na iwasewase levu ni veiyalayalati. Ni rua tiko na veiyalayalati, veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou. Tekivu mai na Vakatekivu me yacova na Vakatakila. Ya na nona veiyalayalati na Kalou vata kei keda. Io sa qai tolu tiko na iwasewase mai na Vakatekivu ki na Vakatakila. Ka wase tolu tiko na, there are three categories of the covenant. Kena imatai, na vosa ni yalayala. Sinai tu na veiyalayalati, na vosa ni yalayala ni Kalou. 3000, sivi ni 3000 na vosa ni yalayala. Era tu ena loma ni veiyalayalati ni Turaga. Hallelujah. Ke balea, they are all ours. They are available for claiming. Nona vosa ni yalayala na Kalou me baleti keda ena mataka ni siga edaidai. Karua ni wasewase, ka e vakatokai na principle, se na nona ivakaro tudei na Kalou. Baleta ni o sa na vakamuria na principle, se vakamuria na ivakaro tudei ni Kalou, ka sa na cakava na ivakaro ya, sa na qai guarantee taka na vosa ni yalayala. Sa na qai sereka mai na vosa ni yalayala me vakayaco ka ena nomu bula. Katolu ni wasewase, e ya na vosa ni parofisai. Qo na vosa ni veivakadonui ni Kalou vakayalo. Or we call in English divine instruction. Me sa qai yaco me vakayaco ka na vosa ni Kalou ena tabagauna iko bula kina ena mataka ni siga edai. So tolu tiko na iwasewase levu e tiko loma ni veiyalayalati. Wasewase vakalawa, matai, the promises, the principles, and the prophecies. Vosa ni yalayala, vakaro ni Kalou. Ka wase tiko vakarua na vakaro ni Kalou ya. It's the principles and the prophecies. Rau sa qai duidui kina na principle vata kei na prophecy. Principle, na ka mo na vakamuria ena veisiga, draki vinaka se draki ca. Na prophecy, na ka e cavuta na Kalou ena kena gauna, e dodonu mo na vakamuria ena kena gauna donu, me rawa ni veisau kina, me rawa ni basika kina na vakayaco ka ni Kalou ena nomu bula. Ni da vosa na vakasama oqo na principle, se na, meu na vakadewataka vakaviti oqo na ituvatuva tudei ni Kalou. Meu na vosa tukuna tale, nona ituvatuva tudei na Kalou. Me vaka au kaya tiko, e sega ni vakaduiduitaka o koya na draki vinaka se draki ca, cila na siga se tau na uca, na cakacaka na mataka lailai se cakacaka na yakavi, ni siga na vanua se bogi na vanua, se mani draki ni bula, vula batabata se vula katakata. Na principle o koya dodonu me vakamuri ena veigauna taucoko. Oqo na nona ituvatuva tudei na Kalou. Ke balea se mani draki vinaka se draki ca, ni o vakamuria na nona ituvatuva tudei na Kalou, ena rawa ni basika ga vei iko, na rawa ni saumi nomu masu ena mataka ni siga edaidai. Kevaka mada ga e draki ca tu na vanua, sega ni saumi na nodra masu o ira na kena vo, ena rawa ni saumi na nomu masu, baleta na cava? Ni o vakamuria mai na nona ituvatuva tudei na Kalou. You follow the principle. Niu vosa ena vakasama oqo na ituvatuva tudei, ke me balea e dua na ka e dodonu me bibi meda kila, ya na order. Everything must be in the right order. Because you can have the ingredients, but things are out of order. Dua na tamani leqa levu ni tamata lotu nikua, sega ni rogoci tiko na noda masu. Da sa qai vakila, Turaga, tiko mai vei na sau ni masu, sega ni basika tu na sau ni masu. Baleta na cava? We have the ingredients, but we doing it in the wrong order. Ke balea, kevaka me basika na cakacaka mana ni Kalou, dodonu mo na vakamuria mai na nona ituvatuva na Kalou. Ke balea me liu ga na ka dodonu me liu, qai muri na ka dodonu me muri. Kevaka iko na tara vale, ena biu liu na yavu ni vale, qai biu muri na doka. E sega ni biu liu na doka, qai biu muri na yavu ni vale. Iko na vakamuria mai na order ya. Because truth alone can't set you free unless truth is sequentially arranged. Meu na tukuna tale, truth must be sequentially arranged in order to bless you. Ke balea na nona dina na Kalou, dodonu me tuvani vakamatau, me liu mai na ka dodonu me liu, ena qai basika na kalougata ena nomu bula. Ke balea ni o lako vua na vosa ni Kalou, e sinai vutuvutu na vosa ni Kalou, na veiyalayalati, ena ka e vakatokai the principles. Ni o sa na vakamuria na principles ni Kalou, se na ituvatuva tudei ni Kalou, ena qai basika vei iko na veivakalougatataki ni Kalou. Meu na vakamacalataka mada ga ena mataka ni siga edaidai, e tolu na ituvatuva tudei ni Kalou, ni nona veitalevi na Kalou na bula ni veiyalayalati. Meu na vakamacalataka tale, meu vakamacalataka mada ga nikua, ena vuku ni vua na vica na gauna sa vo tu qai matada, e tolu na nona ituvatuva tudei na Kalou. Nona vakayaco ka na Kalou, nona bula e dua na tamata. Ke balea, kevaka iko vakabauta ni ko tamata veiyalayalati, iko lako mai vua na Kalou ena vakabauta. Sa soli bula oti vei Jisu, sa lewe ni soqosoqo lotu i Jisu Karisito. Sa okati iko mo tamata ni veiyalayalati. E tolu na ka ena cakava vei iko na Kalou, ena gaunisala ni nona cakacaka na Kalou, ena ruku ni nona veiyalayalati. Matai, encounter. Secondly, kena karua, you follow principles. Kena katolu, you connect yourself through covenant relationships. Qo e tolu na ituvatuva tudei ni Kalou. Se mani draki vinaka se draki ca, qo e tolu na ituvatuva tudei. Nona vakayaco ka na Kalou na bula ni dua na tamata. Kevaka iko vakarogo tiko mai na mataka ni siga nikua, vakarogoca tiko na vakavuvuli ni Vola Tabu ena mataka ni siga edaidai, au gadreva mo na vakamuri au vakamalua ena mataka ni siga edaidai. Kakua ni levu na ka o vakacakava de o qai calata na order. Baleta au vosa tiko na mataka ni siga edaidai in one specific order. Baleta na cava? Me rawa ni qai basika kina na vosa ni yalayala me yaco mai na nodaru gauna. Ke balea na vosa ni yalayala a yaco vei Josefa, a yaco na nona gauna, baleta na cava? A vakarogoca o koya na vosa ni Kalou, a qai muria na ivakaro ni Kalou, na ituvatuva ni Kalou na nona gauna. Yaco tale ga vei Tevita, baleta ni a vakamuria na nona gauna. Yaco tale ga vei Jisu, baleta ni a vakamuria na nona gauna. Yaco tale ga vei Pita, baleta ni a vakamuria na nona gauna. Yaco tale ga vei Myles Munroe, baleta ni yaco na nona gauna. Yaco tale ga vei Suliasi Kuruloa, baleta ni vakamuria tiko na nona gauna. Na rawa ni yaco tale ga vei iko, kevaka ena basika na nomu gauna, kevaka o talairawarawa vua na nona ituvatuva na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, da rogoca tiko e tolu na ituvatuva oqo. Through encounter, na nomu sota kei na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ke balea ena mataka ni siga edaidai, matai ni gaunisala ena vakayaco ka kina na veiyalayalati ena nomu bula, ya na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na nomu veiwekani kei na Kalou, ya na gaunisala ni nona sovaraka mai kina na Kalou na Yalo Tabu me qai vakasinaiti keda, qai solia vei keda na vakabauta, solia vei keda na kena vakarau ni yalo, solia vei keda na raivotu, solia vei keda na kaukauwa, na yalo ni qaqa, solia vei keda na kena vakasama. Nona mo sa lako mai na mate, e nona serau na Kalou. Ke bale ya, dodonu me tiko na noda icabocabo ni soro. Vua noda lako mai kina na bula ni masu, na bula ni noda vakacacabo, na bula ni noda sokalou, bula ni noda vakabauta. Ya na vanua ni veiyalayalati. Noda icabocabo ni soro, ya na vanua ni veiyalayalati. Baleta na gauna o lako mai kina vua na masu, sa tuturu tu na wai ni matamu, qai vosa mai vei iko na Kalou. So na gauna o dau cavuta so na qaqa ni masu, na gauna vaya iko sega ni kila e lako tu mai vei. Ya na yalomu sara ga mai loma, sa cavuta so na vosa ni veiyalayalati. And then begin to make a covenant with God without you even recognizing it. But heaven recognizes it. Qai kila o lomalagi, qai seal-taka o koya na veiyalayalati ya. Dau yaco vei na veiyalayalati ya, na gauna, nomu gauna taudua vata kei na Kalou. Ke bale ya, mataveiwekani, we must come into a place of personal covenant with God. Na iVola Tabu is God's general covenant. But you have to come into a personal revelation. Mo lako mai dua na gauna, mo kila o iko vata kei iko, ni o iko tamata veiyalayalati. Me tiko na nomu veiyalayalati taudua vata kei na Kalou. Aleluya. Baleta ni sa na basika na gauna ya, sa na qai sereka mai vei iko na Kalou na ki kei na vakayaco ka ni nona vosa ni yalayala, ena basika mai ena gauna ni nomudrau dau veitata kina vata kei koya. Kena ikarua ni gaunisala, wasei tiko na mataka ni siga edaidai, ena nomu talairawarawa ena ivakarau ni Kalou. A qai wase rua tiko na ivakarau ni Kalou. Dua na principle, dua na prophecy. Principle must be obeyed for all seasons. Prophecy must be obeyed at the right season to change your season. Ena mataka ni siga edaidai, ke bale ya, mo vakatavulica mo dau, mo bula ena bula vakavakarau. We must discipline our life to a certain lifestyle. Yadra vakamataka, da masu. Yadra vakamataka, da wilika noda iVola Tabu. Da discipline-taka na ka da raica ena loma ni internet. Da discipline-taka na ka da tukuna, lawalawa da lewena. We live our life according to some principles. Baleta na cava? Principles will guarantee success whatever the season. Gauna ni pandemic lako tu qo, kevaka iko vamuria na nona ituvatuva kei na principle ni Kalou, iko na tamata kaukauwa, tamata qaqa. Hallelujah. Ia na prophetic instructions and divine instruction e dau cavuti mai ena kena gauna. Ke balebale ena mataka ni siga nikua, ni ko rogoca tiko na vosa ni Kalou mataka edaidai, mo na siqema rawa na cava na principle mo na vamuria, cava tale ga na divine instruction mo na cavukalawa kina. Hallelujah. Because the instruction you obey is the future you create. Iko qai bulia nomu veisiga ni mataka, e yavutaki mai na nomu talairawarawa vua na vosa ni Kalou. Ke balea ya, na vosa ni yalayala, sivia na 3000, na vosa ni yalayala era qai ciri tu vaqo e loma ni, ena maliwa lala. Era tu ena loma ni, in the spiritual atmosphere. Ia na gauna iko sa talairawarawa kina na vosa ni Kalou, talairawarawa na tuvatuva ni Kalou, ka iko sa na cakava, sa na qai release-taka mai na vosa ni yalayala mai na vuravura vakayalo kei na nomu vuravura ko iko bula tu kina. Hallelujah. Ke balea na nomu vakabulai e tiko ena vuravura vakayalo, o sa qai cakava so na cavukalawa me rawa ni basika mai kina vakabulai ya ki na yagomu. Hallelujah. Na nomu harvest e tiko na vuravura vakayalo, o sa qai cakava dua na icavukalawa ena vuravura oqo, baleta na cava? Me release-taki mai kina mai na vuravura yalo me tawa ena nomu taga. Qo gona ko na principle da vamuria tiko ena mataka ni siga edaidai, that you must obey the principle. Kena karua, you obey the prophetic instruction. Ena mataka ni siga edaidai, there can be a prophetic instruction, divine instruction. Se mani cava ga na ka ena vosa kina vei iko na Kalou, mo na cavukalawa kina, mo na talairawarawa kina. Au vakavinavinakataka vakalevu na bula nei Pita. Koya na gauna tukuni kina vua, siro yani na wai titobu, ya na divine instruction. Siwa tu mai o koya na bogi taucoko, qoli, sega ni dua na ika. Qai tukuni vua, siro ena wai titobu, o na qai kunea na harvest. Tukuna vaqo o koya, Turaga, au siwa tu mai na bogi taucoko, sega ni dua na ka e rawa. Tukuna vua o Jisu, siro mada ga. Haleluya, qai cavukalawa o koya me siro ena wai titobu, a qai basika vua na harvest ena siga ya. Rogoca vinaka qo. Prophetic instruction can change your season. Drava tu mai o Pita mai na bogi nanoa, Qai basika vua na katoa ena mataka lailai, baleta na cava? Ni a vakarogoca o koya na vosa ni Kalou. Haleluya. Ke bale na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai, kevaka o na vakarogoca me lutu e yalomu, cavukalawa kina, e rawa ni veisautaka na draki ni nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Kevaka e tiko na tauvimate, e rawa ni basika na bula. Kevaka e tiko na dravudravua, ena basika na kalougata. Kevaka e tiko na yalo lailai, ena basika na yalo ni qaqa. Hallelujah. Because prophetic instructions can change your season. Kena otioti ni vakasama ni wasei tiko na mataka ni siga nikua, through covenant relationship. Tolu na gaunisala tudei qo ni Kalou e dau cakacaka kina na bula e dua na tamata ena nona veiyalayalati. Through encounter, by obeying the commands of God, kena katolu, through covenant relationship. Ke balea na nomu semaki iko vata kei na dua na tamata ni veiyalayalati. Da raica na talanoa oqo ena iVola Tabu, ni da vosa na vakasama oqo na principle, e dua tale ga na vosa dau, kena vavalagi dau tukuni na pattern. Ke balea, iko na raica na gaunisala dau cakacaka kina na Kalou. A cakacaka na bula i Josefa, a cakacaka na bula i Taniela, a cakacaka na bula i Jeremaia, na bula i Aisea, na parofita mai liu, cakacaka na bula nei Jisu, cakacaka na soqosoqo lotu taumada, e cakacaka tale ga na nomu bula in the same pattern. Ia na bibi ni noda vakamuria na nona principle se nona ivakaro na Kalou ena noda bula. Da qai raica na bula nei Eparama. O koya a talevi koya na Kalou. He had an encounter with God. Qai vosa vua na Kalou, qai solia vua na raivotu. Solia vua na raivotu, qai solia tale ga vua na ivakaro na ka me cakava. Tukuna vua na Kalou, biuta na vanua oqori. Au na qai solia vei iko, au na qai tukuna vei iko na vanua mo gole kina. Biuta sara. O Eparama talairawarawa kina. Gole. Sega wale ga ya, na Kalou na qai kauta mai e dua na tamata donu. A qai mai semati koya kina o Eparama, a yacana o Melikiseteki. Melikiseteki sa qai tabaka. Tabaki koya, qai vosa vakalougatataki koya. Qai yaco o Eparama me qai teitei vua koya, solia vua na nona dua na ikatini. Baleta na cava? Ya na nona isema vakayago i vuravura through covenant relationship. Through the same three patterns: encounter, obeying the principles, and through covenant relationship. Raica na bula nei Jisu. Gauna sa mai papitaiso kina, qai lomalagi qai tadola. Hallelujah. There was an encounter with God. Qai rogo mai na domo, qo na noqu gone itoko. Ia cava cakava o koya? Papitaiso. Cava na papitaiso? Ya na nona gaunisala na tamata. Tukuna vaqo o Joni, e sega ni rawa mada ga ni luvata nomu wa ni vava. Qai vaqo o Jisu vei koya, dina ni ko sega ni rawa ni luvata, ia mo sa na papitaisotaki au mada ga, baleta o au meu na muria ga mai na gaunisala ni tamata. Dina ni Kalou, muria ga na gaunisala ni tamata. Baleta na cava? Koya na mai talairawarawa ga na vakaro ni Kalou. Qai yaco o Joni me tabaki koya, papitaisotaki koya, qai bless-taki koya. Kila na ka cakava o Joni papitaisotaki, qai tukuna vaqo, raica na Lami ni Kalou. He was declaring his ministry to the world. Vagataka o Joni veipapitaisotaki nona platform me promote-taka kina na ministry nei Jisu through covenant relationship. Raica na bula nei Paula. Ena gaunisala mai Tamasiko rau qai sota kina kei Jisu. Rau sa sota kei Jisu qai caraba i ra. Qai vosa vua o Jisu, qai tukuna vua, au sa kacivi iko mo kauta na noqu vosa ena veimatanitu tani. Iko na tamata vakadomobula nomu vakabauta. Rau sa sota tu i kea kei Jisu, sa sega ni kila tu o Paula na ka me cakava, sa qai soli vua na ivakaro na ka me cakava. Sa qai tu cake o Paula, lako ina tauni me lai waraka tu kea na instruction ni Kalou, sa qai vosa na Kalou vei Ananaiasa. Sa qai tukuna vei Ananaiasa, lako vei Paula, lai masulaki koya. Baleta na cava? It was important for Paul to go through covenant relationship. Bera ni qai lako na nona mission field, he had to come through a established church relationship. Qai lako mai o Ananaiasa, qai mai dodoka na ligana, qai masulaki koya. Gauna e masulaki koya kina, qai kasere. Hallelujah. Na chain ko a vesuka tu na matana qai rawa ni rai rawa. Ya na ka e rawa ni cakava na Kalou ena mataka ni siga edaidai. So raica tiko ya na pattern. Same pattern. Ka e cakava na Kalou vua dua na tamata vakadomobula ena iVola Tabu, rawa tale ga na tamata vakadomobula through the same three patterns. Through encounter, obeying principles, and through covenant connections and covenant relationships. Rogoca vinaka sara oqo. Encounter manifests the blessings. Obeying the principles releases the blessings. Covenant relationships multiplies and expedites the blessings. Hallelujah. Sa cavuta mada ga vavalagi, au sega ni kila me vakavititaka vakacava. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai. Encounter manifests the blessing. Obedience releases the blessing. And covenant connections and covenant relationships multiplies and expedites the blessings. Okay, au vinakata mo taura rawa ko na tolu na ituvatuva oqo. Kena ibalebale, ena mataka ni siga edaidai, meu wilika dua na tiki ni Vola Tabu, na Same wase 115 tikina e 16, tukuna vaka na tiki ni Vola Tabu oqo. Na lomalagi, io na lomalagi sa nei Jiova. Ia sa solia na vuravura ko koya me nodra na luve ni tamata. Ka sa qai cakava o koya, na gauna e bulia kina na vuravura na Kalou, qai solia vua na tamata. Hallelujah. Kena ibalebale na ka kece e vinakata me cakava na Kalou e vuravura, na ka ena cakava na Kalou ena kaciva e dua na tamata. Ena gauna a bula kina o Eparama, qai kacivi Eparama. Na gauna a bula kina o Josefa, a kacivi Josefa. Na gauna a bula kina o Mosese, a kacivi Mosese. O kedaru na kena gauna, ena gauna daru bula tiko kina ena gauna oqo, Kalou e vaqara tiko e dua na tamata. Sa qai lako mai na Kalou, sa qai veiyalayalati vata kei na tamata. Baleta na cava? A sa solia oti na veivakadonui vua na tamata me cakacaka e loma ni vuravura, sa qai veiyalayalati vata kei na tamata. Gauna sa veiyalayalati kina kei na tamata, qai vakasinaiti koya ena Yalo Tabu ni Kalou. Qai solia vua na kaukauwa, na qaqa, solia vua na raivotu. Hallelujah. Qai solia vua na cavukalawa, na strategies kei na veimataqali vosa ni Kalou e teivaki yalona. Me rawa ni rawa kina na tamata oqo me tamata kaukauwa, tamata qaqa. Sa qai yaco na tamata oqo me tamata ni veiyalayalati. Hallelujah. Cakava vei Eparama, cakava vei Paula, cakava vei Pita, cakava vei Mosese, sa qai yaco kina na tamata oqo me tamata ni veiyalayalati. Sa qai rogoca na vakasama oqo ena mataka ni siga edaidai. Ena vola nei Vakatekivu da wilika tiko na mataka ni siga nikua, na tikina e 3. Vakatekivu wase 12 tikina e 3. Tukuna vaqo na tiki ni Vola Tabu oqo: Ia kau na vakalougatataki iko. O ira kece ga era vakalougatataki iko, au na vakalougatataki ira. A raica, rogoca ya. Kena ibalebale oqo, rogoca vinaka, au na tukuna tale na system. Tuvatuva ni Kalou. Na ka kece ena vinakata me cakava na vuravura na Kalou, ena qai kaciva e dua na tamata. Sa qai siro mai na Kalou me veiyalayalati vata kei na tamata ya. Ena ruku ni veiyalayalati ya sa qai sucu mai kina na kaukauwa me rawa ni vakayacora kina o koya na kaukauwa ni veiyalayalati. Na kaukauwa ya sa na qai release-taka mai na veilumuti. Na veilumuti ya ena sereka mai na kalougata. Taura vinaka tiko na order. Lako mai na Kalou, solia vua na tamata. Qai siro mai na Kalou, veiyalayalati kei na tamata. Veiyalayalati ya, qai basika kina na kaukauwa vua na tamata ya. Mai na kaukauwa ya, sa na qai basika kina, sereki mai kina na ilumu. Ko na ilumu ya, ena basika kina na kalougata ena nona tabagauna vata kei na vanua e bula kina. Sa qai vaqo na tukuna, sa qai tukuna tale ga na Kalou vei Eparama e dua na system, sa qai vaqo o koya, au sa establish-taka tale ga oqo e dua na ituvatuva. Tamata kece e vinakata me kalougata ena gauna iko bula kina, o koya me mai vakalougatataki iko. Hallelujah. Rogoca na ka tukuna o koya. Kena ibalebale, o ira kece era bula ena nomu matanitu, kevaka era vinakata mera kalougata, mera mai sema ena ruku ni nomu veiyalayalati. Kevaka era vinakata mera vakayaco ka vakataki iko, mera mai teitei vei iko. Ia na ka cakava na Kalou vei Eparama. Kena ibalebale, ena mataka ni siga edaidai, kevaka e dua na katuba iko saga tiko me tadola, se bera ni tadola, vaqara e dua na tamata ko sa dolava oti, lai teitei vei koya, na katuba e tadola vei koya, na tadola tale ga vei iko. Hallelujah. Rogoca oqo na ka e basika vua na Kalou ena bula nei Samuela vata kei Saula. Talai mai o Saula ni sa yali tiko na nodratou asa. Talai koya mai o tamana, vaqara asa mai o koya. Sega ni kua e rawa na asa. Sa qai yaco mai vua dua na itukutuku, dua na tamata ni Kalou e tiko mai kea, yacana o Samuela. Dou lako mada, dou lai raici koya. Sa qai lako mai o koya, qai kauta mai nona itei vei Samuela. Qai solia vei Samuela nona itei. Qai tukuna vaqo o Samuela, nomu asa sa kune. Hallelujah. Kena ibalebale, ke dua na ka iko vaqara tiko, tiko na atmosphere cala, ni o curu mai na atmosphere donu, sa na kune. Glory. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Na gauna sa lako mai kina o Saula, sa qai tukuna vua o Samuela, iko sa na dua nomu job vou. Iko sa na tui ni vanua o Isireli. Vakasamataka mada ya. Hallelujah. Ni bera ni yaco mai vei Samuela, vaqaqara tiko o koya, sega ni kunea. Na gauna qai lesu kina, sa kune. Lako mai o koya, no job. Qai lesu tale, sa dua nona job. Hallelujah. Lako mai o koya, nobody. Qai lesu tale, sa somebody. Ya na ka ena rawa ni cakava. That means the atmosphere that you sow to, you can borrow that atmosphere. Na veilumuti iko teitei kina, iko na rawa ni ciqoma ena mataka ni siga edaidai. Ya na ka basika vei Samuela. Rogoca vinaka qo. Ka basika vei Saula. Na gauna sa lai tui kina o Saula, sa lesu o koya mai na ruku ni veilumuti, sa lai become a somebody. Sa rogo na yacana, sa lai hirohiro sara, sa lai cere vakalailai na tabana. Sa qai dua na siga, sa sega ni qai lesu tale o koya me waraki Samuela, sa cakava ga o koya na ka via cakava. Kila na ka qai cakava o koya ena vola imatai ni Samuela wase 13 tikina e 13. Na iVola Tabu qai tukuna vaqo, a qai cakava o koya e dua na ka lialia. A qai lai vakacabo isoro. Sega ni dodonu me vakacabo isoro. Ia qai lai vakacabo isoro. Baleta na cava? Sa waraka tiko o koya na tamata ni Kalou me lako mai. Sega ni se berabera mai o Samuela. Sa qai lako o koya vakacabo isoro. Ena tikina e 13, imatai ni Samuela wase 13, tikina e 13. Gauna e basika mai kina o Samuela, qai vosataki koya. Qai tukuna vaqo, ko sa cakacaka vakalialia. Baleta o Samuela, baleta o Saula na gauna sa lai tui kina, sa nanuma o koya ni sa rogo, sa nanuma o koya ni sa dua na ka, sa lai guilecava o koya na nona itekitekivu, guilecava o koya na katuba a dola vua na dua na gauna. Sa vinakata o koya me sogota na katuba ya. Qai tukuna vua o Samuela, iko tamata lialia, cakacaka vakalialia. Dua na tamani leqa levu na noda bula na gauna oqo, tamata cakacaka vakalialia, baleta sega ni kila o koya na system ni Kalou. Sega ni kila o koya na gaunisala dau cakacaka mai kina na Kalou. Kena iVola Tabu tukuna vaqo, you have done foolishly. Cakacaka vakalialia, dau levu vei keda cakacaka vakalialia, vosa vakalialia. Veimataqali ka da cakava, baleta da sega ni kila na gaunisala ni Kalou. Rogoca vinaka qo, gauna au wilika tiko kina na wase ni vola qo. Na ulutaga, niu raica na Vola Tabu vavalagi na New King James Version. Kena ulutaga ni talanoa tukuna vaqo, Saul's unauthorized sacrifice. Saul's unlawful sacrifice. Ke baleta na nona lai vakacabo isoro o Saula, a sega ni vakadonui mai lomalagi. Baleta na cava? He was an unauthorized vessel. Why? Baleta o Samuela was the only authorized vessel for that season, for that time, for that territory. Meu na tukuna tale, Samuela was the only authorized vessel to make an offering during that season, during that generation, in that territory. Ke cakacaka vakalialia toka o Saula qai sake mai na nona itutu. So vei keda, rawa ni basika vei keda na mataqali iyaloyalo vakataki Saula. Sa rawa ni da tu ga na noda itutu sa yali na veilumuti. Baleta na cava? Na vuku ni cakacaka vakalialia, da sa qai sema, da qai tagutuva na noda isema vua na veilumuti koya dolava vei keda na katuba. Da raica na talanoa kei Mosese. Au vakamacalataka tiko qo dua na ituvatuva, nona vakayagataka na Kalou na tamata. Hallelujah. Vosa vei koya toka sa mutuka na Kalou na vakayagataki iko. Sa qai lako mai o Mosese, tukuna vaqo na iVolatabu, o ira na Isireli, 400 na yabaki dodonu me ra vesu tu kina mai Ijipita. Vo e 50 na yabaki me sa ra sereki mai, sa qai vakadonuya na Kalou me sucu mai e dua na cauravou yacana o Mosese. Sa qai sucu mai o Mosese, ra mate kece na vo ni cauravou, qai bula duadua ga o koya, baleta na cava? O koya tamata kacivi. He was the authorized vessel to save a nation. Gauna sa lako mai kina o Mosese, 40 na yabaki. Nona mai tuberi toka. Tuberi toka vua ena matavuvale nei Fero. Tukuna na iVolatabu sa qai yaco me tubu cake o koya. 40 na yabaki. Sa tara na yalona na ka era lako curuma tu na Isireli, sa qai siro mai o koya me mai veivuke. Siro mai o koya, raica ni rua rau veivala toka. Sa qai defend-taki koya na kai Isireli, qai vakamatei koya na kai Ijipita. Rogoca na ka e tukuna na iVolatabu me baleta na ka e yaco ya. Rogoca kena tikina iVolatabu oqo. Cakacaka wase 7, tikina e 24. Qo vunau tiko o Sitiveni, nona otioti ni vunau ni bera ni mate. Sa qai vunau tiko, sa qai vaqo. Ia ni sa raica e dua vei ira na vakacacani sa totaka, a sa cudruvaki koya, sa vakararawataki, ka sa yavita na kai Ijipita, vakamatea na kai Ijipita. Kena 25. Ka sa nanuma ko koya, nanuma ko Mosese, Era na kila na wekana ni sa ligana ena vakabulai ira kina na Kalou, ka ra sa sega ni kila. Rogoca, au na vakamacalataka na tiki ni Vola Tabu qo. Tukuna vaqo na tiki ni Vola Tabu qo. Lako mai o Mosese, qai mai vakamatai na kai Ijipita me vakabulai koya na kai Isireli. Nanuma o koya ni na kila o Isireli, qo dua na tamata sa mai defend-taki au. Me rawa ni kila o ira na kai Isireli ni sa dua na tamata oqo e kacivi koya na Kalou me mai vakabulai ira. Vo tiko e 10 na yabaki me ra vakabulai. Mosese sa cabe mai, tukuna vaqo o koya, o yau tamata kacivi me mai vakabulai kemuni. Loma ni 10 na yabaki oqo rawa ni cakacakataka kina meda sa out i ke. Ia na iVola Tabu sa qai tukuna vaqo, o ira na kai Isireli era qai sini siqema rawa na gauna ya. Era sini recognize-taki Mosese ni o koya e tamata kacivi me sereki ira. Sa qai tu o ira, era sa qai kaseti koya. Na kakase oqo e basika sara ga i vale nei peresitedi. Sa qai rogoca o Fero na levu ni kakase, sa qai via vakamatei Mosese. Tu o Mosese, dro. Dro tu o Mosese, 40 na yabaki. Koya na vuna a berabera kina na nodra vakabulai na Isireli me 30 na yabaki. Baleta na cava? O tolotolo a step. Koya gona ena mataka ni siga edaidai, da kakua ni drovaka na kaci ni Kalou ena noda bula. Ni o na drovaka na kaci ni Kalou ena nomu bula, o na vakaberaberataka na ka e via cakava na Kalou ena vukumu, ena bula eda bula donumaka ena otioti ni gauna oqo. Ke baleta na Kalou via vakayagataki iko ena mataka ni siga edaidai. Sa qai dro tu o Mosese, oti e 40 na yabaki, sa qai lesu tale mai, sa qai talevi koya na Kalou, sa qai tukuna, lesu tale ki na vanua ni nomu veikacivi. Sa qai lesu tale o Mosese me lai cakava na inaki ni ka a kacivi taumada kina. Haleluya. Oti tale e dua na gauna, o Josua a recognize-taka ena gauna sa ra bula kina na Isireli, era sa lesu tale, me ra sa lesu i Kenani. Era sa qai lai valu. Tukuna vaqo na iVola Tabu, sa valu toka vata kei ira Amalekaiti o Josua. Sa qai tukuna o Mosese, sa qai lave tu na ligana o Mosese mai na ulunivanua. Valu toka o Josua ena buca. Rai mai o koya, sa raica na liga i Mosese ni sa tekivu lutu sobu. Ni raica ga o koya na liga i Mosese ni lutu sobu, sa tekivu vakila o koya ni sa druka tiko na ivalu. Raica ga ni cabe cake, vakila o koya ni advance, toso tiko na ivalu, qaqa tiko na ivalu. Sa qai raica o koya ni sa tekivu lutu sobu tiko na liga i Mosese, baleta sa oca. Sa oca o koya na laveliga, sa tekivu lutu sobu. Sa qai vakadewataki mai e dua na itukutuku, sa qai lako mai o Uri vata kei Eroni, rau sa qai lave cake na ligana. Baleta o Mosese e recognize-taka, o Josua e recognize-taka oqo. Rogoca. Tukuna vaqo o koya, baleta na ivalu oqo e sini vakatautaki noqu kaukauwa, sini vakatautaki noqu kila, sini vakatautaki na noqu iyaragi, e vakatautaki tiko vua na tamata ni Kalou. Vakatautaki tiko vua na ilumu e drodro tiko mai cake. Sa qai tukuna me lave na liga. Dua na tamani leqa levu oqo, turaga kei na marama. Vakabibi vei keda na tiko voleka da dau lave liga. Na gauna o sa lave tiko kina na liga, so vei keda sa dau toro voleka na lave liga. O sa sini focus vua na liga, o sa focus vua na boi ni ka e lako tiko mai ruku ni liga. Boi ni kilikilina, dau boi. But na cava dau boi kina? Dau boi baleta na buno, na levu ni cakacaka, na oca. Tamata ni Kalou, sini rawarawa na buno, na sacrifice e lako curuma. O iko sini tiko eke mo mai boica, o iko tiko eke mo lave na ligana. Haleluya. Levu vei keda sa dau lako mai, sa mai basika na levu ni leqa, na kakase. O Isireli, nodra leqa, 30 na yabaki na berabera ni yaco ni vosa ni Kalou vei ira, baleta na cava? Ra sini recognize-taka na tamata ni Kalou vei ira. Noqu masu na mataka ni siga edaidai, that we will recognize God's authorized vessel. Ni mai tini tiko vei keda na lesoni ena mataka ni siga edaidai. Tolu na vakasama lelevu na ituvatuva ni Kalou wasea tiko na mataka ni siga edaidai. Through encounter, through obeying principles, and through covenant connections. Qo na gaunisala, nona tuvatuva tudei, na nona vakayaco ka ena loma ni nona veiyalayalati. Haleluya. Ya na vuna a tagi kina o Jisu ena vola i Luke wase 19, tagi cake Jerusalemi. Tukuna vaqo, isa Jerusalemi, mo kila wale ga na gauna ni nomu talevi. Eratou raici Jisu tu ga ni o koya luve i Josefa ga kei Meri. Eratou sini recognize-taka ni o koya na authorized vessel for the blessing for the world. Eratou a sini recognize-taka, qai tagicaki ira o Jisu. Beta ni ra miss-taka nodra opportunity ena mataka ni siga edaidai. Rogoca oqo, niu mai tinia na vakasama oqo. Ena Vola Tabu makawa, Kalou qai deposit-taka vua dua na tamata. tamata kece via kalougata me mai semati koya ni veiyalayalati vua na tamata ya. Gauna sa lako mai kina na Vola Tabu Vou, o koya qai solia, depositaka vei Jisu. O Jisu sa qai yaco koya me ulu ni soqosoqo lotu. Kena ibalebale o iko mo semaki iko ga mai vua na soqosoqo lotu. Hallelujah. Baleta ya na isema, na divine covenant connection. Authorized taka na iVola Tabu, authorized taka na veiyalayalati through the church of the living God. If you want covenant connection, you better be part of a local church. Through church of the living God. Mo curu vua na soqosoqo lotu lewe ni lotu i Jisu Karisito. Tukuna vaqo o Jisu vei Pita, au sa kaya tale ga vei iko, ko iko ko Pita, ya vosa ni yalayala vei Pita. Hallelujah. Tukuna vaqo o koya vei Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu soqosoqo lewe ni lotu, ia ena sega ni rawata na matanitu ko Etesi, matamata kei Etesi. Kena ibalebale a tukuna vaqo o Jisu vei Pita, au sa teivaka na noqu soqosoqo lotu. Hallelujah. Ena sega ni rawata na matamata ni koro Etesi. Se mani cava e saga na vu ni ca, ena sega ni rawata na noqu soqosoqo lotu. Baleta cava? Sa depositaka kina o koya na nona kaukauwa. Jisu na ulu ni soqosoqo lotu. Ena mataka ni siga edaidai, me veivuke vei keda ni cava tiko na lesoni ena mataka ni siga edaidai. Tolu na veika lelevu e dodonu meda vulica vata ena mataka ni siga nikua. Nomu gauna taudua vata kei na Kalou, nomu talairawarawa vua na vosa ni Kalou, kei na nomu semaki iko vua na tamata donu, ko na rawa ni vakavurea na kalougata ena noda bula ena mataka ni siga edaidai. Ya na vuna bibi kina noda dau soli, noda soli dua na ikatini. Rogoca vinaka oqo, ni o soli dua na ikatini, iko sega ga ni mai rokova na Kalou, iko rokova tale ga na veiliutaki ko a digitaka na Kalou e loma ni soqosoqo lotu. Vakamacala tale, ni o solia nomu dua na ikatini, sega wale ga ni o mai rokova na Kalou, iko mai rokova tale ga na veiliutaki ko a digitaka na Kalou me iliuliu ni soqosoqo lotu. Vei keda na Christian Mission Fellowship, qo na noda established practice. Hallelujah. Kila ni levu tale ga na veisoqosoqo lotu vakarorogo tu mai na mataka nikua. Ia au na vosa mada vei keda na lewe ni CMF ena mataka ni siga edaidai. Qo na established practice. Noda solia noda dua na ikatini. Noda rokova na tamata ni Kalou. Hallelujah. Noda talairawarawa vua na authorized vessel ko e bula tiko na noda keda maliwa. Qo na ka, qo na nona system na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Rogoca vinaka qo. Talatala qase Suliasi Sikurolo sega ni vunautaka na iVola Tabu qo, baleta ko authorized vessel. Ia au kena tamata mai vunautaka. Ena mataka ni siga edaidai, me rawa ni matata vei keda na cava? Na gaunisala ni cakacaka ni Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. Kena ki, meda connect. Hallelujah. Yavalati koya tale toka, sa mo tukuna vua, sema mai, sema mai. Kua tale ni qai ciriyawa tiko, sema mai. Kena ibalebale, kevaka o vinakata lomalagi tadola, semaki iko ga mai e dua na ministry ko tiko ena lomalagi tadola. Ministry qo sa tatadoladola kina na katuba ena veiyasai vuravura. We are in more than 100 nations, planted more than 6,000 churches. Hallelujah. Impacted more than millions of people. Baleta na cava? Baleta na kaukauwa ni lomalagi tadola. Ni o sa semaki iko mai ena soqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Iko na taroga mai, talatala, meu sema yani vakacava? Hallelujah. Sema mai na dua na cell, sema mai na dua na zone. Hallelujah. Sema mai na lotu na veisiga tabu. Teitei, caka mai nomu teitei, solia nomu dua na ikatini ena mataka nikua. Masulaka nomu talatala, masulaka nomu zone leader, masulaka nomu cell leader. Involve mai na cakacaka ni ministry. Baleta na cava? Iko semati iko through covenant relationship. Rogoca vinaka qo. Covenant relationship multiplies and expedites the blessing. Hallelujah. Sa oti qo 25 na yabaki noqu mai curu e loma ni soqosoqo lotu qo. Mai na cauravou, au lako mai, au lako, au curu mai, au curu lala mai. Hallelujah. Au sa mai vakila na tawa, na veilumuti, na veivakayagataki ni Kalou, baleta na cava? Ni semati au vua na veiyalayalati. Ena mataka ni siga nikua, rawa ni nomu tiki ni yalo tale ga ya. Ena mataka ni siga edaidai. Laga tu vei keda na sere ni sokalou qo ena mataka ni siga edaidai. Dua na veilumuti sa drodro tiko yani ena platform qo ena mataka ni siga edaidai. O na vakila na veilumuti ya. Ena drodrovi iko yani ena vanua sara ga o rogoca tiko kina na lotu ena mataka ni siga edaidai. Ya na veilumuti ko e drodro tiko mai cake ena mataka ni siga edaidai. Baleta na cava? E drodro mai vei na veilumuti ya? E drodro mai na veiyalayalati. Vakasamataka na 30 na yabaki sa oti, na nona vosa na Kalou vei Suliasi Sikurolo, tukuna vaqo vei koya, au na kauta na ministry oqo ena veiyasai vuravura. Ya na vosa ni yalayala. Ya na nodrau veiyalayalati, keda kece na kena vo da rawa ni mai kalougata na veiyalayalati ya, ke o semaki iko donu ga mai ena mataka ni siga edaidai. Laga tu vei keda na sere oqo ena mataka ni siga nikua, da ciqoma na veilumuti. Vanua mada ga o duri tu kina ena mataka ni siga edaidai. Ke o tauvimate, na veilumuti oqo na vakabulai iko. Ke lala tiko nomu taga, na veilumuti oqo ena attract-taka mai na blessing vei iko ena mataka ni siga edaidai. Na yaloqu e sa gadrevi masu vata na mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na ilumu mai lomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou ni o kemuni Kalou ni veiyalayalati. Vinaka vakalevu Turaga na turaga kei na marama, vanua era dabe tu kina na mataka ni siga edaidai. Sa basika tiko Turaga na veiyalayalati vata kei kemuni, na vanua era duri tu mai kina, vanua era dabe kina, vanua beka era davo tu mai kina e valenibula. Vinaka vakalevu na basika vei ira na bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni sa vakayaco ka na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiyalayalati, na basika, na vakayaco ka. Na bula ni turaga ya, ko gadreva tiko na bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. Ko Turaga na matavuvale ya, gadreva tiko na veitalevi Turaga, na matavuvale beka sa kasura, au sa masu na Kalou na basika Turaga na taucoko ena matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Au sa masu Turaga vua na taga e lala tiko ya, gadreva tiko Turaga me saumi na bili, au sa masu na Kalou na veilumuti Turaga e drodro ena mataka ni siga edaidai. Ena vakatawana Turaga na taga kece ya ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na vakayaco ka. Ko Turaga na cauravou, na goneyalewa, Turaga e sega tu beka ni kila na cavuikalawa me cavuikalawa kina. Turaga, au sa masu na veilumuti e drodro tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Ena dolava na matadra me matata vei ira Turaga, cavuikalawa me ra cavuikalawa kina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, me dokai me rokovi na yacamuni. Turaga, kemuni Kalou sega ni vosa lasu, veika o ni sa tukuna, o ni na cakava vakadina me vaka na nomuni vosa ni yalayala. We bless you. Hallelujah, hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai, turaga kei na marama, ena mataka ni siga edaidai, kevaka o vinakata na kalougata dina, iko mo semati iko vei Jisu ena mataka ni siga edaidai. Ya na imatai ni cavuikalawa. Hallelujah. Bera ni semaki iko vua na soqosoqo lotu, o na semaki iko rawa vua na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Kevaka e gagadre ni yalomu ya, sa yali vei iko na gagadre ni Kalou, sa vakila ni o sa yawa mai vua na Kalou, cavuta vata kei au na masu oqo. Masu nomu lesu tale vei Jisu. Semaki iko lesu tale vua na soqosoqo lotu nei Jisu. Semaki iko tale na nona veiyalayalati na Kalou. Rawa ni basika kina vei iko na kalougata ena mataka ni siga edaidai. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata vavala ca. Sa lako tani mai na nomuni veiyalayalati. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Kau sa vuki tani mai vuravura. Kau sa gole mai vei kemuni edaidai. Sa dolava na yaloqu, kerei kemuni Jisu, mo ni curu mai yaloqu, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena siga edaidai kei na veisiga noqu bula sa vo. Emeni. Emeni. Kevaka e nomu qaqa ni masu ya, rawa ni vakalewena e dua na form sa tu qori ena screen. Rawa ni keitou na qai yacovi kemuni tale ga yani, yaco tale ga vei iko na veivuke vakayalo, nomu tuberi vakayalo ena mataka ni siga edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena mataka ni siga.